Wah, tetampa gringsing wayah. Enam trek. Apa videonya? Duaning Ratu ampun dados peranda. Dados kénten. Kantun proyek sareng peranda istri tu. Wah! Nu matakon malu ke Ida Dapi? Ratu Peranda Dapi? Yén ning bidang titiang sampun madwija, madwijati. Madak serimput, dados, anu, kénten, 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 titiang sareng peranda. Misi, kénten, kénten. Wih, Déwa Ratu Agung. Aduh, né dini déwék. Banyak serem, Dik. Dini di pasraman. Badung Kemulan. Iring sapamargan Ida. Sri Empu. Empu sing kalah adané, Dik. Ngelah. Inget masalah catatan sik. Wih. Nomor, nama, kelas. Lah panak ini. Wih, Empu Parangan. Kalau ini. Mih, aéng kubukan tekan gambel, wéh. Udeng ngrenyep. Prado. Wah. Nyak cara jangar siap to. Ini berago dedemen ngayah. Ida soy. Alit-alit di muka. Harus ngangsur. Lingsir-lingsir di tengah. Ini buat yang sing ngerti. Bajang Truno di sisi. Gadang-gadang buah boniné. Gadang-gadang buah boniné. Tuung tusuk, jang di bedet. Bajang-bajang jaro janiné suud masuk lan mengantin. Aduh, burung klepuk makan kedondong, tepuk tangannya dong. Aduh, tinggi boy bagus. Nyoman. Biar kamu di sisiku, ati rasa sahdu. Biar kamu di sisiku. Sengaja aku deh. Yé. Gendih. Ini noncrét né. Cang noncrét, eh? Uling tuni cang maidehan ngalih ci. Alih. Alih dangin puseh tuni sing ada. Alih kegesah sing ada. Alih cang mulih ciné tepukin to i, nyén ada to mémé Gunung Fujiyama to. Oh. Mémé cang to. Nah, yang penting biar mémé biar nyén, yang penting Gunung Fujiyama lah. Cang matakon, "Eh, Mé, Mé, Gus Tut dija?" Iki saut demen cang, eh. "Eh, Gus Tut nak ke Karangasem," kéto. Wih. Terus? Karangasem orang ci. Karangasem ci. Cang sing ngomong nyanyi. Aduh, Karangasem Nongan. Ketemu apa orang? Mih. Cang Melisa, yén alih ke Karangasem. Sing nawang Karangasem kéto. Ke mana takon men, nyén ada tepuk men kurenan cang coba. Oh, kéné nah. Lakona apa kurenan ciné apa kurenan nyén to? Ah, kurenan cang. Ah, kéné, macelana pendek ketat. Jitné gedé, bangkiang cenik. Kéné nganu ke depan, pokoknya cara kuda Australia lah. Begitu kan takonin cang, to si puncak gunung amanya to, si Fujiyama. To mantu to, to merunyum. Berarti cai lah kurenané. Oh, macelana ketat selem. Oh, nah, pas. Nah. Pas kurenan cang, iya to, kurenan cang to. Oh. Oh, ané dajan balé banjar uluk angin to. Oh, pikang mas bajang né to. Wah, sing madaya ci, gobo brengkengan lah kurenan nyelonés kéto, eh. Oké, to, to, oh. Anu to. Iya, iya. Kasih sih. Nak bo nak sidik. Oh, pidan? Oh, pidan nak cara rim. Wah. Do kéto carané. Sing nak kéné yo, pang nyidang langsing to, anak medar, terus mambuh yo. Mimbuh? Mambuh waé, cek. Oh. Nyén kéto. Aduh. Lagan, cek. Itu ada unduk ngaé berag mambuh. Hah? Sing ada unduk, sing itu sing ada anak mokoh. Anak waé nak mambuh, istri-istri mambuh terus. Sing percaya? Sing. Ida dané sané mokoh-mokoh. Ah, coba ngajeng aja terus sembuh mambuh, terus mambuh sing waé kéto. Oh, ngerti, ngerti, ngerti. Oh, mabatis bébék. Nempelin cai mambuh. Men jani ngajeng ping telu. Uliana pur piring to. Terus embuin, terus embuin, embuin, embuin kéto. Oh, ngerti, ngerti, ngerti. Jani cang kéné, lah, bilang majalan, lah, bilang majalan né. Cang kan marugaséné mulai rasa krisik ngaé usaha kecil lah. Jadi, ida dané sinareng sami, lanang istri, ageng alit sané kayun nglungsur wedang, aji jumah wedang. Oh, nglungsur wedang. Tadi tuh ngenarang iraga anak dulu. Iya. Cang iseng di Kuta kan meli vila. Pas meli vila, tamu sing ada. Begitu iseng di Jawa, cang meli lahan sawit bedik. Anak meli sing ada, gara-gara mogok né perusahaanné gara-gara I Wayan lewat. Ini corona, corona né. Nah, tuh Wayan corona. Pidan-pidanang ugasé ci cenik ajak cang kan mémén ciné mabesen ning, yén melali tuh ditukar-tukar deh, uluk kan kéto besen méméné, jani lén besen méméné. Nah, apa tuh? Ingatlah ning 3M. 3M menguras kéto. Jangan lupa memakai masker, mencuci tangan, dan apa tangan itu, musuh jodoh. Oh, tadi itu 3M. Aduh, aduh, 3M ini, anu malu. Apa kan tadi? Oh, menjaga jarak. Oh. Oh, patuhi nanang daunnya protokol. Adi di domble, protokol. Tuh, loh. Jadi gini nih, berpikir nih. Nah. Oh, istri-istri ini pasti berpikir nih. Oh, termasuk kurang iya nih. Berpikir, jang kurangnya uling, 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 uling natah ya, Bu. Oh, nah. Berpikir ya, manci apa sing nih? Manci apa sing? Oh, berpikir, yén manci diwajibkan apa? Masker. Masker. Nah. Dini bo sangkal sama cang heran. Sana sebenarnya sing ada masalah apa ajak semeton? Kok bisa atur jarak itu loh? Oke. Ya sungguh saya tak ngerti loh. Wih, wih, sampai ini jauh weh munyiné weh. Iya, bisa ngomong Bali bedik, bisa ngomong Bali bedik-bedik. Nak uga makelo ngomong di Bali. Oh, di Bali nih. Hah? Jualannya apa, Mas? Oh, ono itu mareng ini anu. Mareng ini anu. Saya dagang godongnya di Lumbuan tuh nya toh. Ini ada. Saléh. Oh, sampean ning Bali jualané godog. Godog. Oh, aku ning Bali jualané bakso dorong-dorong. Oh. Jani kéné yo, pas sing raga énggalang makelo cini cacah cicing. Oh, benar, benar. Jani raga kan mamarekan dini di pasraman Sanggah Kemulan. Ah, jebul, jebul, jebul. Maksudnya? Jangan koni, karena marekan di Natar, Natar pusat. Oh, pusat. Ceritanya di Medang Kemulan, iring pamargin Ida Naké Lingsir, Ida Empu orang, orang. Barang. Ah, Empu Barang. Sekondén jani raga tangkil, né ngelah nyama bin besik né. Oh, nu nyama né. Nu. Kéngkén ciduk didian. Apa sing berangkatang didian, wah? Nah, tapi kalau kami nyama né, nah. Halo. Oi, tangi yo. Mara. Sekoko. Bangun. Nah, ini bisa bengi gelem-gelem. Sekarantina. Ini cocoknya cang di anu nih. Iya. Di ruang isolasi. Eh, lu. Jalan, jalan, jalan. Mau jalan. Mik, mik. Nih. Monggo, Mas, monggo, Mas, jalan, Mas, monggo, Mas. Iki mik, Mas. Oh. Sampean. Iya, iya, mau marga, ya, marga. Alah, ada jajang, ya. Ada. Ada banyu mau betek kaya. Ah, cuma, cuma. Meh, dong, dong, meh, meh, meh. Meh aja, meh. Meh aja, meh. Nah, nah. Eh, sholat. Meh aja, anak akhirnya. Nah, nah, nah. Ya, itu, nama itu. Ya, nama itu. Derungu banget. Iraga kan aja telu ngayah dini si. Eh, dua aja, dua aja. Nugroho tuh. Nugroho, Nugroho. Nah, kan iraga ajak telu nunas pepelajar ring Ida Anaké Lingsir. Si ajak iraga kan jelas lo sing bisa apa. Eh, kaling. Tuh paling tua kok, tuh paling rajin ngurik ental. Eh, bu aja maluan tuh. Oh, ugas. Anak sakti tuh, tuh sih macem-macem. Ugasé pidan to, iya ngubuh céléng dadi tepi. Oh, mustahil, Dok. Sing ben saktiné. Begitu suto ngubuh sampi dadi sepéda. Main, main. Iki to, anu. Artiné, ada pun céléng beli aku tepi sih ngerti. Oh, tepi. Nah, ceramah bertimpale. Nah. Dasar ngamah. Kurang cangé terus ngoring ngajeng, Pak, kéto. Ini ngamah. Ya, bahasa Jawa, ya. Mara tiangé uli joané, ragané jeg demen ya dah, ngomong baik, baik, baik. Ini, ini. Uli ja? Tiangé uli Jawi. Wah, Jawi, Jawi. Jawi. Jawi apa, Mas? Eh, Jawiné Banyuwangi. Oh, Banyuwangi. Nggih. Gawené ning Banyuwangi? Eh, gula dapatane gawe-gawe. Sing megawe-megawe ora. Yén sing magaé, magaé men apa klok-klok. Iya, iya. Jaman jani iraga ba sibuk nganginang awanang karo koangang doén apa kuwi sing magaé, magaé. Eh, sampeyan. Sampeyan né lungané né koma mai, botoné duit-duit. Yén kula duit-duit, bojoné akwék duit-duit. Oh, iki anu mai liu timpalé kéto. Oh. Dene Jawa. Oh, berarti yén basangé layat to timpalé jakan to. Oh, sangkal sing meni bas. Kemana mai ya, aneh ya. Oh, yang ini kan lakuna. Sing jani tukang anu ngaba kowe to. Negen-negen kodok. Oh, Bapak panyunyakan sangkalango timpalé jakan. Sangat do ngomong-ngomong, eh. Eh, jani, jani, jani. Pasti ngomong. Jani. Oh, jani. Jani adan kéné, raga kan utusa kén Ida Anaké Lingsir. Pang bedek tangkil lah ada baos ané penting. Ada lungang jani Ida tangkilin. Tangkil Ida. Tangkilin Ida. Ida empu. Iya. Ida empu. Ida tangkil. Ring pasraman. Ayo matur, matur. Oh, matur ring pasraman. Ring Ida guru. Nggih, nggih, nggih. Oh, negak, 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 negak. Ingat penuh kepangan, wih. Oh, iya, Ratu, Ratu Sang Maha Empu, Palungguh Ratu. Raris, raris Ratu medal sampun kajantos. Antuk para kandhane makatemu. Sombong sing negak mau karpet. Nak masang di tanahé mai. Pang milu, pang milu. Semilin tongos. Jurus tuh. Sampun, Bu. Sampun. Nong jret. Aduh, ibuné. Wibawa. Sampun, sampun bémbéné matén tiang. Inggih, Ratu, sumedal Ratu, wantah kapinawa. Iya, iya, liwus mingkéné jangkep pangaraksa kunang busana. Yén sané sampun iduh jangkep mambusana. Kaya, kaya apa katon dén jerakanku para tamu. Yén dija rerehan titiang. Iya, iya, iya. Ah, ring Siwa Loka. Ring swarga. Punyén. Punyén. Sakadi idup orang. Iya, iya, mangkana rahaté aku dari pangajilan sira papan. Inggih, katut guru yang inggih. Mas, mas. Gledug-gledug, pelan tapi pasti. Ketika itu. Ini dia. Yang tentu ada. Gawe kang suwija gitu. Iya. Iya, iya, awas, awas, baru udah di pos salaman, menang kamu lah. Nggih. Loh, apa itu lampah sira papan ke saya mati. Sayaga, sayaga. Punapi, Du? Terus? 35. Langsung. Apa suba tuh? Wajah. Ayo, ayo. Napi amen tuh? Aduh. Olahraga tuh, olahraga tuh. Mangda kenceng olahraga tuh. Wah, peteng-peteng sing cocok olahraga. Sing cocok tuh. Yén cocokné peteng, ngusap Ida Sang Hyang Surya, awak ngusap. Édan tuh. Kang makelem. Oh. Ida Batara Surya. Nggih. Pantesné Dwi Sandia mabakti. Ya olahraga, ulin bapa peteng-peteng. Sira uning. Mangda séhat, Ratu, gitu. Yén séhat, dong, omongné anu séhat. Banyol itu. Jaring masih banyol, udah. Nggih. Jelema angon bapa, parek bapa. Dulu ya. Nyén ada si bapa sap. Ada dia, ayo. Nyén. Cret. Cret. Oh, nih. Itu tanggung itu. Cret nong. Oh. Ah, dibalik. Oh, di nong cret. Nih. Ini ada si. Hah? Cret. Cret. Iya. Ini sap, bapa. Atuh acung, atuh. Murid penelingin ni Ratu. Tiang ampun. Iya. Tiang tepucau. Makesiab. Tuh kadén nyén. Ada unduk nak déwa dadi parekang pranda. Jangan mula. Lugra tuh, lugra tuh. Dek, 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 lalu. Tiang tuh. Terus lu hidup, yang aneh hidup. Niki, niki mau salah tuh. Diastun siki, tapi tiang normal tuh, ya. Aduh, wénten kalih taler gunanya satu. Oke, so. Nggih. Tahu daya jika ngayah mapayah. Ane guli beli itu kok gula. Guli tenang. Alah. Alah, lugra tuh tiga melaken tuh. Oh, melakon. Sekan si melakon sing bapa pas guyu-guyu nih. Jati, jati, tiga melaken. Nah, yang pas sekan tadi. Duaning tiang, duaning tiang parekang belog. Oh. Atuh kan sampun maraga sulinggih. Iratu sampun mabiu jati. Dui jati kok kirangan diri yo luwangnya. Sampun dados pranda ten sampun nika. Men kantun kénten tuh. Anu tuh. Kantun kénten tuh. Kénten, mau kulit nih, mau takon apa ini? Duaning Ratu ampun dados pranda. Dados kénten, kantun proyek sareng pranda istri tuh. Wah! Ane keto-keto takonan. Yén pidan tugas nu bapa ulaka. Inggih, inggih. Lawan si ulaka. Ulaka nika napi? Nu truna. Inggih, inggih, dadi sulinggih. Inggih. Inan playboy. Boy. Boy. Yén jani bapa madep ngene keto-keto. Oke, kan. Oh, mangkin dan jo malih ngamargini proyek asapunika. Sekate menuhi jati. Nggih. Yén den malu proyek ajak ngel takonang ci. Ajak pranda istri tuh. Oh, yén pranda istri di griya. Nggih. Wah, biasa. Oh. Kapah. Kapah biasa. Itu ampun maraga. Maraga suci, nu masih. Iya. Apin kéné jeneng pranda nak baik mau kilit nyalin. Sekoné nak bapa madui jati. Nu matakon malu ke dina napi? Ratu Pranda Dapi. Yén ning wit pidan titiang sampun madwija, madwijati. Madog srimput dados anu kénten, kénten-kénten titiang salah Pranda. Bisi kénten-kénten. Iya, ajum. Apa Allah nanti yang ngiring hidup Pranda Dapi sing dadi vulgar ora? Terpaksa dengan gerakan. Dados titiang kénten-kénten. Bahasa syarat nih, Bang. Biasa syarat. Nggih. Sing pelit dong. Nggih. Sampun kénten, Dul. Oh, tuh kata orang déwa. Kemudian tan dados titiang bung, titiang madwijati. Wah. Yén dados Ulun yang madué jati durung. Oh, dadi nih. Terus marah itu kok iya. Payu dadi peranda. Berarti melakukan ané kéto-kéto to sing ada larangan. Jadi, kalau ada pesan itu apa? Napi nih, napi? Ya lupa cening suud makéto-kéto aja peranda istri. Ingat ngaé lis duru mengalau. Maibu bungkak nyup gading. Mara kéto bakal orahin to. Ané nyakak tegal kudang éta kadén. Kalau orahin mamula nyuh gading ada nang duang kali. Aduh. Berarti duang kali pun mamula to. Duang kali pun mamula. Mabuah dasa-dasa kudang duang kali lah to. Lah, ngono kéné. Ping duang kali man makéto-kéto. Berarti anu nebak yang peranda suud makéto-kétoan. Asal di jaba ada dur mengaluh, pasti. Pasti. Ané kén. Adi dadua di sisin di jaba. Iya, eh. Inggih, to. Adi dadua to. Inggih, to. Wah! Cing! Kenapa to? Kadang melukat ke griya, kadang sing peranda kéto-kéto. Oh, iya. Aduh. Ini. Nemonin terus jani bin mani purnama. Nggih. Wéh, peranda sing idang nahanang nafsun peranda. Sing idang apa nahanang nafsun bapa. Nggih. Dot makéto-kéto aja peranda istri. Nggih. Melait peranda apa sebut sandikala. Nggih. Oh, buahnya badé bungkul. Payu proyek. Wah, payu mau jalan proyeknya pedang. Di mana semangat peranda kalau kali nyukat nih. Kalau bukan nyukatin tong lesiak nyén kadén maling. Makéto payu nyukatin sing ada. Maluin. Kan kantun letah itu. Eh? Kan kantun letah. Dadi. Udah. Semuanya serba dadi. Oh, suci laksana, apa? Mandi besar di WC sih, mandi kecil, mandi uap. Oh, mandi besar. Mandi sauna. Mandi sauna. Kira-kira. Iya. Ojo, ojo. Iya. Apa nak gelem masih nih? Ah, masa sungkan to? Pilek. Wah. Ah, pilek to ulian anak kasmaran. Tapi habis pilek. Pilek. Pingin lekas ketemu. Mas. Pilek. Pilek. Pedih. Ngandap apa nih kita? Aduh. Saudara yang metakon. Aduh. Wana lila Ratu Astira bapa ané pasraman medang kemulan. Nggih. Aku petak jana luh wani lu panjak-panjaké nunas saja kapining bapa. Inggih, duaning ipun sampun napi wastana percaya ring kawéntenan. Lenia. Catur Weda Reg Weda Yayur Weda Sama muangatara Weda kok biasa. Oh, iya. Cara samucaya Bhagawan Gita Niti Sastra. Wah, makanya. Wénten ring griya. Tahu. Nggih. Oh, lajeng apa adané? Ah, sesian, sesian, Bapak. Sesiané hanya majain to ngebatang lonta itu to. Oh. Kéwala telep bapa mlajahin ané madan Siwa. Maradana bapa tegak sila iya Hyang Betari Durga. Waweh panugrahan bapa, maan panugrahan ring Ida. Ayo, ya, laris. Panugrahan iya luwih nian Buddha nurutan. Buddha. Yadiastun bapa empu, kéwala panugrahan Ida Betara Buddha. Dadi bapa nyalanang ka Buddha, yén Siwa ka Buddha sing dadi. Oh, sampun. Pasti nama. Inggih. Kesanan bapa. Inggih. Cara jani dini di medang kemulan. Inggih. Ci ngelah. Para ratu, ci ngelah raja. Inggih. Sri Aji Pati Pati. Satata ngubar ané madan Widi, ngubar ané madan pura, idah-idah walih ka pura. Ring Ida. Yén ci uling cenik mamarekan dini pasraman, apa kondén saya ngajak ci kija-kija nyakupang lima. Taén, taén. Sing. Iya, para ratu ini dini di medang kemulan, jak satata ngubar Widi. Widi. Nyakupang lima, nunas parama déwa suksma. Nggih. Hah? Bios berarti kawéntenan Ida Sang Prabu ring Ida. Raos sampun pelit nunas parama déwa suksma Betara Widi. Nah, sakjane. Sepantasé ngaturang parama déwa suksma, da nunas dewek. Yén ci tunas sing mulai lagu pasang dia. Marah titiang tuh. Eh? Karena mangda seimbang memberikan dan menerima. Oh, bangsawan. Bahasa Indonesia ya. Bahasa bangsawan. Oh, inggih, inggih, inggih. Ngaturang parama déwa suksma. Bahasa terima kasih ya bahasa Indonesia. Oh, inggih. Thank you. Thank you. Oh my God, gitu, toh. Oh my God. Langsung. Yén suba nguber Widi dogén. Inggih. Ajaka pepatih-pepatih. Nu masih nyalanang jelé di gumi. Sakral bani orang bapa nyalanang jelé. Inggih. Ingat, sih. Bapa wadaina belangsung pidan pempena di segara. Oh, wadaina bubu, Ida. Bubu, aduh. Ya. Sudah bangun yang segara. Hah? Kéwala nu bapa murip cara jani. Apa ulian? Apa makada? Panugrahan Ida Betara. Nugrahan Buddha kapining bapa Buddha Berawa. Tawang ci akin Buddha. Itu ampun kan. Wah. Pasti ngawak, ngawak. Buddha Berawa. Buddha sing adalah tresna. Kalawan ing asih. Buddha tresna asih. Hah? Buddha sekala bapa. Iya. Dan Buddha ni sekala kén. Sén punika. Oh, linggih Ida Betara Bujangga. Oh. Yo, awang-awang kajang linggih Ida. Waduh, titiang kantas kaya tadi ratu. Tresna kalawan ing asih. Inggih. Yang mabakti dogén ngawai sap kini ngelah nyama. Nyama ba ngajak, nyama ba ngajak apa medar apa kodék. Yén upa tresna asih inget kén nyama. Dén sing ngelah beli rokok, bang ide beli rokok. Dén ngelah beli nasi, bang ide baas. Tresna kalawan ing asih kada jelek ajaran Buddha, oi. Tresna ini nomor satu. Oh, tresna nomor satu. Patuh cara jani. Iya. Bapa maan Buddha Berawa. Kapanikahan ulian kapining Ida Betari Durga. Napi kenikain Ida? Bang sida mangan sahananing watang ané ada di tengah sing segara. Tuh, kan ngerayunan. Bapa orina ngajeng bangké ané matanam. Pantasné bapa napa ngisap sari. Ayo. Ngaraos sing dadi. Provokator sing dadi. Apa bin ngraosang timpal yén lupa apa adané nyaluk cara bapa. Sing dadi sesama to diolah sing dadi. Oh, sing dadi nganti apa? Man, panugrahan dini di Kahyangan Maharaja Pati. Ida Betari Durga tedun ngelang bapa panugrahan di Kahyangan Maharaja Pati. Ring Kahyangan Prajapati. Ida Betara tedun nedunin bapa. Ring sekala puniki. Betara di Prajapati, kadén ci buran bangké Prajapati ta. Ternyata tempat suci, toh. Pura. Pura, kasal pura, jag Betara, udah beli. Mau ngerti, Ci? Takut, takut, ya, apa? Gede, Ci, ngerti? Di mana ya, sun, lontar babo di pasraman. Pasti sayan-sayan ngerti. Bang, kain pecen ngomong lontar, saya. Sing nggak pecen, bungut. Itu. Nanti, man, bapa penugas, udiang bapa ngajeng wacane. Nah, napi suksmane punika? Yadiastun sing sal ri kraman sira bapa, nggih, pelih pejalan bapa. Nggih. Madué jati nu ngajeng bangké. Berarti manusia makan manusia, kan? Makejang makan bangké. Apin pranda, apin mangku bangké pakan. Betul. Ih, yén pranda di griya bébék hidup-hidup aja lu. Bangkén bébék, sok. Oh. Ada bahasa bangkian ya bangké, Bang. Titiang tuni bangkén pindang. Oh, ya. Ya bangkén kucing gantung ya, tuh. Angan urutan, tuh. Oh, berarti makejang bangké. Kéwala bapa ngajeng bangkén i manusa. Lo ngajengang bangkén manusa. Dados to. Dadi ulian sing, apa bakat, apa untungné ngajeng bangké manusa? Manusa ané matanem sing ngupakarya, yén sing kasomya, yén sing karuat, pastika dadi buta cuil. Tawang ci buta? Buta. Idam matan cié. Apa tepuk? Apa sing tepuk? Buta, buta, eh. Asal dong idam sing tepuk apa? Kita buta, eh. Oh, berarti punika ngrubéda ring jagaté ta, kénten? Ngrubéda, kéwala yén bapa ngajengang ing watangan. Nggih. Ané sing ngupakarya, apa bakat? Tapi nika kenian. Karma wasana. Karma wasana. Karman bapané marasa dadi sang dwi jati, mun dadi wiku, apa karma kal bakat? Punika. Ngidang tas ané sing ngupakarya nincap ané madan suarga. Ulian Ida. Ping telu, atma, jiwatma, paramatma. Yén nu atma, yén bidan manresi dadi buta cuil, yén uga ngidang bapa ngajeng, pang ngidang dadi paramatma, dadi calon bapa. Yén maan karma melah. Bapa maan karma melah. Ulian bapa tresna apiné watang, itu masih inget sih. Uling nu waras diatur aja dadong sih, mai. Monggo selamat. Ya, sih, ulian bapa tresna. Nggih. Ulian umpun jelema kok kéné jak nu. Ini dulu namanya apa? Bang, nih. Kidik-kidik manteng tadi tuh. Hah? Ya, apa berarti kidik-kidik? Terus. Ini. Dengar tuh. Anak terus jangan terus malarapan antuk Ida ngrayunan bangké sané sing ngupakarya. Hah? Tuh, ngranayang bangké itu dadi déwa. Bapa maan? Maan suarga. Ah, apa? Maan karma. Karma wasana. Karma wasana. Éwah, ngaé karma kadén ci aluh. Ngaé karma melah pasti kéweh di gumi. Bakal ada raos katanjung di Margi Agung, raos apa to? Kasambat di Margi Agung, raos apa to? To balian doang kadangnya yang nunas raos ada orang kasambat di Margi Agung, katanjung di Margi Agung, doang balian to. Wah, ini doang niki. Yén ada balian orang nih, to menyang kalahin balian belum. Oke. Ah, tengah yuk, yang majalan duduk, eh. Bapa dalam buta. Gitu. Sing taén mau peluasan. Yén ada meluasan balian orang, oh, ini layah gigi, ngenir. Oh, ini ada mbok bawak. Bawa curiga. Iya, kan, mesti cuma. Yén ada balian orang katanjung di Margi Agung, kasambat di Margi Agung. Pasti kau curi nang banten ke balian. Ayo, lungsur siapa? Ané aturang siapa? Ngaturang pangampura, ke Ida Betara, jangan beliau nak ngaturang pangampura. Dasarnya segala banten. Lah, ci dalam balian kan? Jero Aman Sudipo kan? Wah, napi calon ampun. Ampun tuh. Umur di balian sih. Ampun, wah, ampun. Apa cai-cai di balian? Nah, cai-cai berikian, beda ampunan. Calon balian. Tadi. Dos. Jadi kalau udah isi darah Betara belum, belum anget-anget di kerajaan apa pun kata suci itu doang. Ditu, wih, nggak tahu siapa udah biuin. Hah? Nah, dia tuh bohong. Betara siapa kita biuin? Iya, nang itu Betara, Betara dingin kalau paling panas. Anak cucu siapa udah biuin? Oh, di? Nggih. Wah, sing dadi. Ini kita mau tegul. Tegul hijau. Di Jawa kéngkén ati dot jani. Sedangkan ot sih jani. Nggih, niku pedian ke Bali tuh. Oh, gitu. Oh, bebuluh jam pertama. Oh, gitu. Nggih, niku. Oh, enggak tahu, oh, bebuluh. Nggih. Nggih, maunya mudik dicekat niku. Dulu model bangkiangnya nggak nongol. Nah, mau pasang ke liang itu di rumah sih kéngkén. Iya kan, Bu. Oh, gitu. Gitu. Ya, ya. Tiang tuh. Mangkana kedatwa di kana Buddha Bhairawa. Asapunika tetujon sané margiang Ratu. Binalarang bapa Buddha mangsa kaya mangké. Ah, inggih. Boleh bapa sing sap, sing cocok ajak sesanan bapa dadi pranda. Kéwala tetuweke tetujon alih bapa beneh asané. Nak ngaé karma mesti kéweh, ngaé karma luung kéweh, ya ngaé karma jelek aluh. Setios punika kan sampun kabaos wau panunggahan Ida Betara. Ya, ya. Inggih. Margiang mangdané nemu sané kabaos utama. Heeh. Inggih. Ayo, didine natan nomor dawa. Nggih. Oh, kena sesian, sesian. Oke, oke. Oke, sesian, sesian itu ya nih. Ini jangan sedikit tuh.